Bonzour e byenveni pour lot konferans lapres kot Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, pour met nou azour sitiasyon ekonomik pei fas a problenm COVID-19 ki pe deteryore dan serten pei. Gouverner Abel, bonzour e laparol i a ou. Mersi e bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe swiv sa konferans lapres bomaten. Pour ozordi, nou annan prensipalman de size ki nou pou koz lo la. Enn, bann demars ki bann labank komersyal pe fer vizavi bann laliny kredi e bann lezot zefor pour zot ed sekter biznes e endividyel. E dezyenmman, parey labitid, nou pou koz sitiasyon deviz etranze. Pour konmanse, nou konmans avek bann zefor ki bann lenstitisyon finansyer pe fer, e nou konmans avek moratorium, kot nou pou donn en pe statistik, kot lakantite ki bann lenstitisyon in ofer depi ler sitiasyon in konmans deteryore depi lafen Mars 2020. Lakantite demann ki'n antre kot bann lenstitisyon, lo nivo endividi, nou annan nou 6028 demann, e bann biznes, nou annan 1656. E ladan, ziska le 25 Septanm sa lannen, 5888 endividyel e 1565 biznes kot zot demann ti ganny aprouve, e bann ki'n ganny rezete, i annan 139 pour endividi e 67 biznes. E ladiferans, i bann ki ankor pe ganny evalye par sa bann lenstitisyon. An term valer, 891 milyon pour bann endividi e 1.3 bilyon roupi pour bann biznes. E an total, an term valer, 2.1 bilyon roupi ki'n ganny konsidere. Ler nou regard bann demann pour ogmant sa letan moratorium, parey zot konnen, an Mars, ler nou ti diskit ek bann lenstitisyon finansyel, ti pour en peryod 6 mwan, prensipalman pour bann biznes, e 3 mwan pour bann dimoun endividyel. So, nou kapab konstate pour dir letan kot nou'n arive la, sa dele letan in preske depase, sirtou pour bann endividyel. So, bann labank in konmans konsider sa bann demann e i annan ki'n fini ganny aprouve. E ler nou regard sa bann statistik, nou war, si nou al lo term valer, nou pou war sa ki'n ganny aprouve, 28, preske 29 milyon roupi, e 352 milyon roupi pour biznes. E nou still annan bann demann ki pe antre, vi ki sitiasyon ekonomik i pa lo sa nivo akseptab ki nou ti abitye konnen, e bann biznes ankor annan loportinite, oubyen bann endividi ki pe war zot dan bann difikilte pour zot apros zot lenstitisyon pour fer sa demann. Ler nou al lo sa ki nou dir restriktirasyon, vedir en endividi oubyen biznes i pa'n pran sa opsyon moratorium, me i le kontinyen pey son loan, me selman lo to lakantite ki peye ki pli ba. Vedir sa lenstitisyon i tant pour etal sa letan pour pey sa det. E ankor, ziska le 25 Septanm, nou'n annan 896 endividi ki'n demann sa opsyon, e 726 biznes. E ler nou regarde, nou a war pour dir en bon pti pe dan sa bann antite oubyen dimoun ki'n vin devan pour fer sa demann, zot demann in ganny aprouve, e en pti minorite ki'n ganny rezete. Prezan la nou al lo nou de laliny kredi ki Labank Santral ti met an plas. Si nou konmans avek pour bann pti biznes, 293 demann in ganny mete ziska le 12 Oktob, e ladan 54 i ankor pe ganny evalye, pran kont pour dir bann demann i vin anmezir. 62 in ganny rezete e 150 in ganny aprouve. Ler nou get li an term valer, pour total demann, i preske 136 milyon roupi. E ler nou regard pour sa ki'n ganny aprouve, i preske 53 milyon roupi. E bann ladiferans i vin dan bann ki ankor pe ganny analize oubyen ki pa'n ganny konsidere. Ler nou regard lenformasyon an term ki mannyer bann keksoz pe bouze lo teren, ant le 12 Oktob ek le 21 Septanm, nou war pour dir lakantite laplikasyon ki bann lenstitisyon in resevwar in ogmant par 6.5 poursan, e an term valer sa bann demann in ogmant par 1.58 poursan. E nou regard dan bann lezot kategori, dan lamazorite nou war i annan ki'n ogmante, me nou'n osi war bann demann, en rediksyon dan bann demann ki pe ganny rezete. E ler nou regard bann sekter ki pe fer sa bann demann, parey dernyen fwa ler nou ti koz lo sa size, nou war pour dir se sekter tourizm, komers e transportasyon ki lamazorite bann demann i sorti. E nou kapab konpran akoz, akoz i annan koneksyon ant sa bann sekter. Ler nou pe sirtou, par egzanp, nou regard sekter transportasyon, nou konnen pour dir parey car hires, taksi, so i annan lyen avek sekter tourizm. Osi parey sekter komers. Komers, nou annan lenportasyon, lenportasyon ki nou, konman bann sitwayen, nou pe aste, me nou osi annan komers ki ti tre enportan, ki relye avek aktivite touristik. Ler nou regard, ler bann lenstitisyon zot vin fer zot demann direk avek Labank Santral, nou'n resevwar 37 sorti kot zot ziska le 29 Oktob, pour en valer preske 50 milyon roupi. E sa i reprezant 9.91 poursan sa fon ki nou'n met a dispozisyon bann pti biznes. Ler nou regard bann biznes ki pli gro, bann lenstitisyon in resevwar 12 laplikasyon, de pe evalye, trwa in retire, e set in ganny aprouve. Total pour sa demann i 60.5 milyon roupi. E dan sa ki'n aprouve, i vin en lavaler 45 milyon. E ankor, nou war pour dir sekter tourizm i domin sa demann. Ler nou vin lo kote Labank Santral, nou'n resevwar kat request pour en valer 42.8 milyon roupi, ki 25.71% sa 750 milyon sa fon ki nou'n met an plas. Petet, ler nou pou regard sa bann lenformasyon, nou pou dir bann biznes pa neseserman vin devan. Akoz sa de fon ki nou'n met an plas, en pti morso ki ganny servi. Nou bezwen pran kont pour dir bann biznes i bezwen pran kont nivo landetman ki zot deza annan avan sa laliny kredi Labank Santral, e ler zot pou demann sa nouvo kredi, eski zot pou annan abilite pour zot repeye? Akoz mazin lensertitid ki annan dan lekonomi ozordi pour sekter touris redemare. So, lensertitid pour ganny reveni pour kapab pey sa bann det. Apre, an Oktob, nou okouran pour dir ti annan, sirtou avek sekter touris, depi ler airport in ouver an Out, ti annan en nouvo kategori bann pei ki ti kapab konmans antre Sesel. Me selman avek bann lezot kondisyon ki bann lezot avan. So, ler sa ti pe arive, ti annan en serten nivo optimizm pour dir sekter touris petet ti pe al konmans redemare lo en nivo pli o ki bann mwan avan. So, bann biznes ti pe regard sa sitiasyon e petet santi pour dir zot ti pou war plis touris pe antre e aktivite ti pou konmanse e reveni ti pou konmans antre. So, zot ti pou kapab konmans servi sa larzan ki pe antre pour konmans repey zot loan e petet mannyer zot bouz devan. Me selman nou pran kont pour dir, sirtou dan sa semenn, i annan bokou pei dan Lerop, sirtou kot nou bann marse prensipal pour touris, i annan en kantite restriksyon ki pe ganny mete lo mouvman zot bann sitwayen. E sa pou annan konsekans direk lo relevman aktivite touristik Sesel. So, mon antre direk dan realite marse deviz. Nou pa pe amelyore. E bann realite ki'n arive dan sa semenn ki mon'n fek dir, nou kapab konpran realite deviz etranze dan bann mwan ki pe vini. So nou pou war en rediksyon. Ki nou'n remarke depi dernyen fwa ki nou ti fer konferans lapres, si nou regard sa pti, dan kote drwat anba, lenformasyon nou ti dir zot, ziska le 15 Oktob, ti annan en rediksyon dan reset ki ti pe ganny vann par 35.1%. E sa 35.1% i vizavi menm letan 2019. E lo nivo demann, ti 10.3%. Savedir nou, an term diverzans ant sa de keksoz, nou reset ti tonm plis ki demann. La, ziska le 28 Oktob, nou war pour dir demann i tonm par 25.4, konpare ek lannen pase, menm letan lannen pase, e reset par 41.4. So, nou pe montre zot sa portre ki pe arive dan lekonomi. E zis prezan, azout sa realite ki pe arive dan nou bann marse prensipal touristik, e ki sa i vedir pour nou. dan bann semenn, mwan, kas kote 2020 pou antre 2021. E ki nou'n war dan sa bann dernyen semenn? Depi ler Labank Santral ti eksplik sa nivo demann ki ankor o vizavi reset. Nou'n war en lazisteman ankor konsiderab dan to lesanz. An mwayenn la, nou par lao 19 roupi. E nou konnen nou, en to lesanz ki eleve, ki son konsekans pour lekonomi. Se ki nou pou war pri komodite ki pe antre dan pei, baze lo sa valer to lesanz ki la dan marse an se moman, se pri pou monte. Preske tou keksoz pou monte. Akoz nou depan lo keksoz ki sorti aletranze. Si nou regard sa premye chart gos, sa kouler ble i reprezant ladiferans ant reset e demann. So, si nou regard sa premye 3 mwan ki ti par lao, vedir ti pe fer byen, nou ti pe ganny plis reset ki nou ti pe demann forex. Me apartir Avril, napa bokou reset. Lamazorite larzan ki pe ganny vann dan marse, se bann dimoun ki annan forex ki pe vann. Me nou pe demande. So, nou pe vin negatif. Ler nou akimil tou sa bann letan, nou vin pli negatif. E sa bann laliny, sa laliny gro ble ek sa laliny gri, i montre nou to lesanz, son valer ler nou aste, i sa laliny gri, e sa laliny ble, i son valer ler, non, sa laliny gri i ler sistenm pe vann ou, pe aste ek ou, e sa laliny ble ler i pe vann ou. So, nou rapel, lafen Mars, ler reset ti preske vin zero, nou ti sorti 14 roupi keksoz, nou ti ariv 18 roupi. La, lafors demann i ankor for, nou pe war en lot sok dan to lesanz. Nou pe war la in ariv an mwayenn par lao 19 roupi. Ler nou get kote drwat, kot nou'n anserkle rouz, sa de bar ble la, sirtou, i sa pri to lesanz ler marse pe aste deviz ek nou. Akoz nou pe kontinyelman demann forex, ki mannyer marse pou ganny forex pou pey nou ki pe vin devan pou aste? Pou li atrakte reset, i bezwen fer pri monte pou sa ki annan vin vann. E sa de laliny ble kot nou war i pli konsiderab, i sa zefor ki sistenm pe esey fer pou atrakte reset. Akoz ler nou vin kot sistenm pou demann forex ki napa, i bezwen bes sa pri pou atrakte sa reset. So, Labank Santral i pe montre zot, piblik an zeneral, biznes, ki pe arive dan sistenm forex. Akoz nou konnen pou dir annan bokou konsern lo sa realite. So, nou pe met plis lenformasyon a laporte piblik pou gid nou ki pe arive. So, tan ki nou vin met nou demann lo kontwar bann lenstitisyon finansyer, e napa ase, zot bezwen rode pour vann. E si nou get bann aktivite, menm si nou war en pti logmantasyon dan reset, sirtou si nou regard sa trwa dernyen semenn, ki enkli sa semenn ki nou ladan, e si nou regard demann, preske parey. E rezerv ki nou annan pe kontinyen desann, nou annan 569 milyon e 431 ki nou kapab depanse. An Oktob, nou'n vann 2 milyon dan marse e nou'n vann 700 mil dolar STC. Depi ler nou ti konmans met larzan alaporte sistenm finansyer, depi Avril ziska la Oktob, nou'n met 22 milyon dan sistenm, sorti dan rezerv. Nou'n vann 8.5 STC, e nou'n vann 7.2 milyon SEYPEC. So sa ziska la, kantite larzan nou'n servi dan rezerv direk pour met alaporte sistenm. E sirtou STC ek SEYPEC, an vi komodite ki enportan dan nenport pei. Me si nou regard bann realite ki nou bezwen kontinyelman swiv e fer sir pour dir pei an zeneral i reazir anver sa bann realite, akoz nou bezwen reazir. Nou war pour dir bann marse prensipal parey Lafrans, Lalmanny ek Langleter pe met restriksyon mouvman. So, nou pa pe neseserman war touris sorti dan sa bann pei. Lafrans in dir ziska lafen Novanm, son bann sitwayen pa pou fer gran mouvman, zot pou 12 lannwit anba lakaz. Me WHO i osi met konsern lo pour dir ler ou met lockdown, i afekte, pran konsiderasyon pour dir i afekte aktivite ekonomik. Akoz nou'n war dan serten pei kot ler restriksyon i mete, i annan rayot, akoz dimoun i realize pour dir i pou perdi saler. Pa pe travay, pour sak zour ki pa travay, i pa pe ganny saler. E nou kontinyen swiv bann nouvel enportan. Nou konnen pour dir eleksyon Lanmerik pe arive, e ki konsekans sa pour lemonn. An vi ki sa bann restriksyon mouvman, ki mannyer i afekte mouvman dan sekter lavyasyon, e nou bezwen pran kont sa nou, pour dir si i annan rediksyon dan lakantite dimoun ki vin Sesel, eski Sesel pou ganny deservi par bann diferan laliny avyon? Akoz si trafik pour antre Sesel i redwir, i vin en kou pour anvoy en vol preski vin Sesel. E sa ki mannyer i afekte bann lezot keksoz. E parey nou'n koze oparavan, an vi ki i annan deteryorasyon dan sa bann marse prensipal, Eski pou anmenn bann sanzman dan ki bann dimoun i deside fer ek zot larzan alavenir? Eski en vakans sorti dan zot pei pou al aletranze pou en keksoz ki zot pou deside fer? E nou osi remarke pour dir avek en rediksyon dan aktivite ekonomik dan bann gran pei endistriyalize, eski son konsekans i anmenn en rediksyon dan pri karbiran? Wi, i kapab anmenn en retonbe pozitiv pour nou akoz nou demann mwens forex pour sa komodite. Lo en pwennvi domestik, nou war pour dir avek sa bann devlopman resan, nou prozeksyon ekonomik i pesimistik. Akoz sekter tourizm pa pou neseserman kapab retourn lo son lipye parey i ti ava anvi. E a kour term, diversifikasyon ekonomik i limite. Ou kapab konmans keksoz, me ou pa pou war rezilta toudswit. Sa lakantite travayer dan marse lanplwa, ankor nou remete, eski pa tro bokou an se moman pour en aktivite ekonomik ki tre limite? Avek sa ki pe arive ankor ki baze lo sekter tourizm, eski nou pou war en dekalaz dan sa ki annan e sa ki annan mwens? E son konsekans pour depans lo welfare. Bidzeter, ankor avek en lekonomi ki pa pe travay parey i devret, i annan konsiderasyon ki mannyer bidze 2021 i pou ganny met ater dan en lanvironnman kot reveni i enserten, ki kantite larzan gouvernman i kapab gannyen, e ki konsekans prezan lo depans ki gouvernman pou kapab fer. E sa i al lo bann sipor ki gouvernman pe donn sekter prive. Eski pou kapab donn menm kantite sipor, oubyen i pou bezwen regard sa sipor? E dan en lanvironnman kot reveni i mwens, e gouvernman bezwen depanse, i bezwen al rod finansman. Kote i al rod finansman? E yer swar, mon ti dan meeting Small States Forum ki IMF ek World Bank ti organize. Ti annan bann pei ki depan lo tourizm e bann lezot ki annan lezot aktivite ekonomik. E pour nou bann pei ki depan lo tourizm, ki konnen ki mannyer nou lekonomi i ete la an se moman, dan sa forum ti dir nou'n vin tre frazil. Akoz resours ki nou annan i limite. E si nou pou pran det, ki kantite kapasite det nou pou kapab gannyen ki pou soutenab? Eski nou bezwen al renegosye bann ki deza la? So, tousala nou bezwen pran kont dan en lekonomi ki, parey dir, pour bann lekonomi parey nou, ki frazil. E ler nou regard lo laspe moneter, finansyer, nou konnen pour dir anmezir sa sitiasyon i prolonze, sirtou pour sekter tourizm, bann aki ki sa bann biznes i annan, eski zot pa pou deteryore? Eski zot annan ase finansman pour gard kalite zot bann letablisman lo sa nivo, lo sa standar ki devret? E si sa sitiasyon i prolonz tro lontan, eski sa biznes i gard sa keksoz? Eski i vann? E si i vann, eski i pou ganny en bon pri konpare ek sa kou ki i ti bezwen peye ler i ti met sa keksoz an mars? E ler nou get avek nou bann lenstitisyon finansyer, i annan en kantite loan. Deza nou'n war dan moratorium, 2.1 bilyon roupi. So, si lekonomi pa refer, eski nou pou war en logmantasyon dan bann loan ki bann kliyan pa kapab peye? E ki arive avek sistenm finansyel ki annan en realite parey? Ki osi bezwen ganny sipor. So, tou sa la i bann konsiderasyon ki nou bezwen, ki nou kontinyelman swiv e nou koz avek bann diferan antite, an vi ki nou war lekonomi pa pou repran dan limedya. E petet sanmenm sa ki mon'n dir zot ozordi, mon dernyen slide, mon'n ekrir li an rouz. Akoz Labank Santral i konsernen avek abilite lekonomi, resours ki nou annan pour nou servi. E la, prensipalman, nou pe koz resours finansyer. Pour tou dimoun, endividi, biznes, gouvernman, annou fer en refleksyon. Resours finansyer i limite. Mazin nou tou konman endividi, nou annan en kont labank. Mazinen demen si nou tou nou asiz kot nou, nou pa travay. Me nou bezwen manze. So ki nou pou fer, nou pou al labank. Nou pou al tir sa larzan. So toulezour nou kot nou, nou pa travay. So nou pou pti a pti al tir larzan dan sa kont. I pou ariv en zour kot pou napa nanryen dan sa kont. So mazin li koumsa. E i menm travay ki Labank Santral i fer. I annan sa rezerv pei, pti a pti, napa nouvo larzan neseserman ki pe antre dan sa fon ki apel rezerv pei. Petet nou ganny en pti larzan si nou prete. Parey nou ganny larzan ek IMF, avek Labank Devlopman pour Afriken. Me ler sa bann larzan pa antre, nou kontinyelman servi li. E a en pwen, li osi i pou fini. Sanmenm ki nou dir, annou et disipline. Akoz kanmenm nou pe ganny saler lafen di mwan. Nou bezwen mazin dan pwennvi global. nou dir wi, nou ganny en saler. Me kote sa saler i sorti? Sa lenportasyon ki pe antre dan pei, ler tourism napa aktivite, ki mannyer nou pe peye? Sanmenm sa ki nou dir, redwir, regete nou konsomasyon. Akoz i enportan pour pei. Osi nou tou nou fer en pti bout, i vin bokou sa zefor. E si nou pa fer ditou, nou reste parey, nou kontinyen fer keksoz parey 2019, nou resours pou fini. E nou pou war en kantite keksoz ki vin pli negativ. E sa ki vin pli negativ se bann dimoun ki annan mwens, bann biznes ki pe dezespere akoz napa aktivite. So, sanmenm sa nou pe demann vin en pti pe pli trankil, fer refleksyon pour ki nou kapab servi nou resours maksimonm letan posib. Petet mon ava aret la pour zot kestyon. Mon a kontinyen lo sa dernyen slide ki ou'n vin avek la. Eski term ou ava servi, tou respe ki mon annan, i vin parey en espes vye rekord ki tou, sak fwa nou vin la, nou tann menm zafer. Kot ki pa pe ganny ekoute sa bann mesaz. Me nou menm, nou tou, akoz tou le semenn Labank Santral, nou asize pour nou vin fer sa press conference la. Parey dir sa vye rekord, nou dir menm parey nou osi. Nou pa war pour dir dan lekonomi nou fer diferans. Nou pe azir diferan. Mon tande menm sa semenn mon ganny portre pour dir annan nouvo landrwa, nouvo, me taler nou al rod aste. Eski nou pe mazinen sa larzan ki nou pe depanse, nou pa ti kapab kit li la? Akoz nou pa konnen kan lekonomi pou retourn normal. Sesel, konpare ek lezot landrwa, parey yer mon dir, mon ti dan sa meeting, i annan lezot pei kot mezir in ganny pran, kot even dan public service, travayer gouvernman in war rediksyon dan zot saler. In arive sa dan lezot pei. 40, 50% i annan in war rediksyon dan zot saler. Sesel pa'n war sa li. Petet sekter prive, sirtou dan touris, ki'n war serten rediksyon dan reveni ki zot ti abitye gannyen. Me pa akoz nou pa war en diferans dan nou lanmen ki lekonomi i normal, tou keksoz i bon. Non, keksoz pa bon li dan lekonomi. Akoz ler nou al lotel, nou war, si nou al dan restoran, eski nou war touris akote nou? Non. Nou konmans fer kanpanny, nou dir tourizm, wi, met keksoz lo nou lasyet. Bon, ozordi nou kapab asize ek nou lasyet. Napa touris pe debout obor nou pour met sa manze dan nou lasyet. Mon napa ankor mo pour eksplik piblik ki degre difisil nou lekonomi ladan. I difisil, nou lekonomi i dan difikilte etrwat. Nou, nou war sa toulezour nou dan travay ki nou fer. Ler nou war exchange rate pe monte, nou asize obor nou computer, nou dir zot ankor 10 sou, 40 sou. I fer nou latet fer mal. Ler nou al laboutik, nou tann dimoun i dir, be nou ti abitye pey 500 roupi pour sa menm keksoz. La in ariv 1200, 1500 roupi, mon bezwen tire dan mon pers. Pour nou, i fatig nou. Se ki arive avek sa bann dimoun ki war ki zot pe perdi resours. So sanmenm sa ki nou pe dir, i enportan. Ou konnen ler i annan realite, i gronze. Me nou bezwen ganny konpran sa lanmezman i baze lo kwa. Akoz nou retourn dan sa realite ki Labank Santral toulezour i vin dir nou pour dir keksoz i pa bon parey avan. So, sanmenm sa ki mon menm, e sanzman latitid deza arive. E sa realite ki nou war dan to lesanz la, li menm li ki pe dir nou sanz nou behavior. E si nou pa sanze, i pou kontinyelman monte. E sa ki pli ba ki ganny tap pli for. Eski nou mazin, nou bezwen annan refleksyon pour dir sa ki mwan mon fer, i annan lot dimoun ki pas pli dan mal. Sanmenm sa ki nou pe dir, en responsabilite kolektiv i bezwen annan. Akoz larealite sa lekonomi i pour nou tou. E nou tou nou bezwen partaz sa pert ki annan. Good morning, good morning. You just talked about, for example, tourism. Would you say that the efforts that the tourism authorities or the STB have been making lately, like, would you say they're futile? I mean, they put a lot of energy, effort and money into this marketing thing for it to, you know, we still don't have tourists coming in really. Wi, non, mon krwar dan sa letan ki ler sa kanpanny ti komanse, ti relye avek sa dezyenm kategori pei ki ti deside pour les antre, parey Lafrans, Langleter e lezot. Me nou war pour dir sa zefor prezan in ganny tape pour ganny ranverse by default. Akoz i annan sa bann restriksyon dan sa bann pei. So, i pa sa kanpanny ki ou pe fer ki annan problenm avek, i larealite eksteryer ki sanze, sanmenm sa ki nou kontinyelman dir, i annan sitan ensertitid. Akoz ler ou krwar ou pe bouz devan, be klima enserten, ou pa konnen kwa ki pou arive demen, sa ki ou konmans ozordi kapab vin negatif demen. Akoz ou pa pou war fri sa zefor ki ou pe mete, akoz en lot desizyon dan en lot landrwa i afekte sa demars ki ou fer. And then with regards to businesses, obviously with the rate getting higher and higher, I don't know if you can suggest policies and measures that would be best suited for businesses to function, because they've been getting, you know, they've been getting help these past few months, but the rupee's getting, you know, the dollar's getting more and more expensive, and I don't know if there's any certain type of ways the CBS can kind of advise on how to better ride this. It's gonna get harder and harder for businesses. Wi. Mon krwar pour dir zefor, policies, sanzman latitid, i ankor, i en keksoz kolektif. Labank Santral i kapab fer serten keksoz, me nou bezwen fer keksoz dan en fason balanse avek lezot stakeholders. Semenn prosenn nou pou annan ankor bann diskisyon avek sirtou sekter prive. Enn premye, nou pou annan diskisyon avek sekter komers. Pour nou regarde ki realite zot pe fer fas avek, ki mannyer zot war keksoz, lenformasyon ki nou, nou annan, nou partaz ek zot, e ki mannyer zot, zot fer sa refleksyon, e ki mannyer prezan sa i annan lenpak dan sekter, dan marse deviz. Nou pe al osi regarde pour nou ganny en meeting avek sekter tourizm. I dir la an vi sa bann sanzman ki pe arive dan bann marse prensipal, ki mannyer zot pe ganny afekte e ki mannyer zot, zot war zot pou kapab demare, eski zot pe war zot pou al ferm zot biznes, ozordi nou ganny en mesaz pour dir i annan ki pe mazin al ferm net. So, nou ganny santiman sekter tourizm e ki zot degre tolerans an term sa sitiasyon ekonomik prolonze, ziska ki tan zot war zot pe kapab tenir e give up, par egzanp. Me an menm tan osi, nou bezwen annan en konversasyon avek gouvernman. Akoz gouvernman pe regard son bidze 2021. Eski i annan serten nouvo keksoz ki pe al anmennen? Eski i annan depans ki santi pour dir pour 2021 i pou met poz lo la, ki ler keksoz a vin pli meyer ki pou kapab egzekite? So, i tou en diskisyon ki nou bezwen annan, fer sir pour dir tou sa bann keksoz i ganny alinyen. Akoz Labank Santral i kapab fer serten keksoz. Me selman i bezwen ki tou dimoun i vin ansanm pour fer sir pour dir nenport polisi oubyen sanzman fer keksoz ki nou pou fer, i bezwen alinyen kanmarad, ki prezan piblik a ganny konpran ki lot step ki nou pou bezwen pran. So sa i bann langazman ki nou pe al fer apartir semenn prosenn. Bon, bonzour, e sa portre ki ou'n montre nou ozordi, i pa en zoli portre ki nou pou al fini lannen avek. E deza dan sa semenn, de fwa ankor Prezidan in zwenn avek ou. E si ou kapab donn en pti summary koumsa, en pti minit li azour avek tou sa bann ki ou'n koze ozordi. Wi. Bon, mon kapab dir ou, dan sa de meeting ki mon'n gannyen Prezidan, mon kapab dir ou an term sa ki Labank Santral i met devan li, an term son lenterpretasyon, sa mon bezwen annan respe pour ki li i met sa a laporte piblik. Parey nou koze avek piblik, nou donn li tou lenformasyon. E detay an term statistics, bann keksoz ki nou'n war, i demann nou bann kestyon an term bidze, nou montre li ki mannyer bidze i baze lo lenformasyon ki nou resevwar from Minister Finans, tou keksoz nou met devan li. Dan tou son laspe, bann keksoz ki nou pa neseserman vin koz lo la piblikman, me tou lenformasyon ki nou annan, nou met devan li, e osi i annan serten keksoz ki'n demann nou travay pour fer, pour nou donn li. So, parey nou pe koz ek piblik souvan, nou met tou keksoz ater e li prezan avek son kabinet pour zot fer bann desizyon, bann polisi ki zot pou met atraver bidze 2021. So, parey nou pe dir, parey nou fran avek piblik, the same. Kontan dir nou pa et diplomatik, met tou keksoz devan li. E nou ti annan bann teknisyen la ki'n fer bann prezantasyon e bann langazman ki nou annan avek bann diferan stakeholders, nou osi met a son laporte. So, i ganny en bon apersi lekonomi. Donk, mon konnen pa dernyen 9 mwan koumsa gouvernman in azir konman en buffer ant piblik avek sa souflet ekonomik. Parey nou dir, dan pei ki i annan saler redwir, e se ki kantite letan ki gouvernman pe asiste, azir konman en buffer. Sirtou dan nivo sosyal, parski i annan bokou lasistans sosyal ki'n ganny devlope dan sa dernyen 6 mwan, pour zisteman pour ed piblik avek sa sitiasyon ekonomik. I annan lansman pour kantite letan pour kapab soutenir sa, e ki nou pou annan preski zero larzan pour antre sorti kot tourizm, e sorti lapes avan menm, ki pou bezwen soutenir. Dezyenmman, lekel kalite aktivite ekonomik la, se ki pe drain forex, ki vreman pa sitan neseser, ki nou sa voudre. Annan nou dir nou tou collective responsibility, si annan one specific area ki nou kapab fer. Kekfwa, ou ta demann konnen, si mon frer pe fer, mon dir, bon, kou. Konmsi si nou sa pa annan sa specific area, apre, nou devlop en gran respe, piblik i devlop en gran respe pour ou, ou travay, sa bon travay. E ozordi, i annan lenkyetid si sa bann polisi konman nou ganny labank, si ou kapab eklersi sa pour nou. Konnen mon pa'n anmenn papye ozordi, selman si mon kapab konmans ek ou dernyen, wi, petet pour sa enn apre, ou a, wi, repet pour mwan. Si mon pran sa dernyen kestyon, mon konnen pour dir en rimer an deor, pour dir gouverner in fini resign. E mwan, mon kapab dir zot, Ozordi i dir piblik pour dir gouverner pa'n resign, napa okenn let ki gouverner in ekrir pour dir in resign. Gouverner ti ganny en kontra 6 an, dapre lalwa 2018, e si pa ariv mwan nanryen kritik, mon pou defini mon kontra. E an term resours, petet ou pe dir, gouvernman si pou kapab kontinyen soutenir lekonomi. Dan bokou pei, gouvernman in entervenir pour soutenir lekonomi, akoz sirtou avek sa lenpozisyon restriksyon, lockdown, kot bann aktivite ekonomik pa'n kapab ganny fer, bokou gouvernman in entervenir. Nou war en nesesite pour siport sekter prive. Me ki'n ganny dir la, sirtou dan sa dernyen letan kot bann, ler nou'n fer meeting IMF anyel, se ki i ti enportan pour bann gouvernman vini, lo premye konmanse pour donn sa soutyen sekter prive. Me la kot nou'n arive, kot nou war pour dir sa sitiasyon i pe prolonze, ki bann gouvernman pe ganny gide, se nou devret pe kontinyen soutenir sekter prive, me selman de fason pli striktire. Sa gidans ki bann gouvernman pe ganny donnen, ki mannyer prezan nou Sesel, nou regard pli devan, get ki mannyer devlopman eksteryer pe arive e ki son konsekans domestik, ki bann sekter ki pe ganny tape, ki pe war zot difisil pour annan en rannman, e eski gouvernman i vini, i soutenir zot, e dan ki fason i soutenir zot, petet i pou diferan dan sa fason ki zot ti ganny soutenir dan sa letan 2020. So, pour dir demen bomaten ou kapab zis tir sa soutyen ki ou ti pe donnen, i pa pou tro apropriye, akoz ou war pour dir lekonomi i pa lo son lipye. Me selman nou bezwen fer sir pour dir ganny striktire pour li en lot nivo ki i pran kont realite ki pe ale eksteryerman e domestik osi, akoz parey nou pe koz sa zafer diversifikasyon. Sa diversifikasyon, dan ki fason i pou vini, dan ki dele letan nou pou war en rannman, akoz an se moman, se sekter lapes sirtou ki nou pe war kontinyelman war en pti keksoz an plis. Me selman, parey mon'n dir avan, sa keksoz an plis ki pe anmenn nou, i pa lo sa menm lanpler ki ler touris ti pe perform 100 pour san. So, nou ankor annan semen pour nou ale, pour nou ganny sa rannman ki nou le, ki anmenn standar lavi ki pli meyer pour lapopilasyon. Apre, nou pou al lo sa pwen pour dir eski sekter ki nou war ki pe demann plis forex, se sekter komers. Mon krwar nou ti donn sa lenformasyon tou de ki semenn, wikenn pase ti fer en lartik lo sa bann diferans. So, ankor, i dan sekter komers, en bon pe dimoun, ler ou zwenn, i dir ou, be akoz pa bann tel keksoz? E si ou ban, then nou tou nou pa gannyen. E redwir konsomasyon foreign exchange. Be ankor i vin nou, endividi. Eski nou bezwen ganny en ban pour nou dir nou pa konsonm sa keksoz? Akoz demen, si ou ban ozordi, apre de, dimoun i pou toultan rod en fason pour li ganny sa keksoz kanmenm ou ban. OK, ozordi nou dir nou met ban lo veikil, nou pe war rezilta pour dir sa kantite forex ki ti al dan lenport loto, i pe al dan lezot keksoz. Me selman, eski ou bezwen al met en ban? Petet si keksoz i vin pli dir, ou dir ou ava konsidere. Me selman nou osi nou devret kapab fer sa zefor. Pour dir, si nou ti rod en keksoz, eski nou bezwen rod sa keksoz? Eski nou pa rod keksoz ki nou bezwen toulezour? Konpran? I ankor, akoz si ou pa fer sa refleksyon lo ou menm, annan de ler ou pa pou war pour dir sa keksoz i pa en nesesite. Pa fodre lot dimoun vin montre ou pour dir, akoz si ou ban en keksoz, oke, mwan mon a dir i pa en problenm, me lot dimoun i pa en problenm. So, i sa bann swa dan lekonomi, dir ou swa i enportan e se dimoun ki bezwen fer refleksyon pour, akoz ler nou ti ganny meeting ek IMF an Me, ti annan sa bann diskisyon regarding restriksyon. Akoz ou bezwen mazin bann lezot komitman ki nou annan ek bann partner aletranze, WTO and the like, ki dir ou pa met serten. So, tou sa la, i annan, e tou sa negosyasyon ki bezwen fer, pour dir si ou pe al koup sa, apre ou bezwen mazinen pour dir, a longer ditan, ler ou enport keksoz la, ou'n etabli en lyen avek en supplier. E prezan sa lyen sa supplier ki annan, i afekte bann laliny shipping, nou bann avyon ki vin Sesel ki anmenn kargo. Tou sa la, i annan tou en dinamizm ki vin avek sa bann realite komers ki annan. So, ler ou koup en keksoz, e petet ou pa donn en dele letan ki ou pou retournen, ou kapab perdi sa relasyon avek sa supplier. Nou kapab war pour dir bann shipping line i resanz zot fason, timing ki zot antre Sesel, akoz lakantite komodite ki antre dan pei in redwir. Eski mon pou anmenn en keksoz ozordi, si ou koupe, ki mon ti abitye anmenn 20, ou pou bezwen rod en lot fason fer antre sa keksoz Sesel. So, i tout en, tou se keksoz ki nou bezwen reflesir lo la avan nou pran sa bann desizyon. I bon dir aret serten keksoz, me avan ou pran sa desizyon vreman pour dir arete, ou bezwen fer en bon analiz pour regarde ki bann bon pwen pour fer sa keksoz, e ki bann pwen ki pou negatif pour ou, e balans sa de keksoz. Si ou ganny plis lo kote bon rezilta, ou deside ou al dan sa direksyon. Me si i annan bout bann lo kote negatif i vin pli for, ou bezwen reanalize, gete si napa en lot opsyon pour ganny menm rezilta. So, mon pa pou dir i en keksoz fasil pour dir zis aret en keksoz, i bezwen fer bon analiz avan nou fer desizyon final. Bonzour, Gouverner. Lefe ki ozordi mesaz kle i vin an rouz, e nou war pour dir larzan i still pa pe antre, demann i still reste anler, eski sa i vedir pour dir nou pou kontinyen kapab tenir rezerv pour sa dele letan ki Labank Santral ti'n donnen pour bann esansyel, namely latizann, fuel avek manze? Nou, lo kote Labank Santral, nou polisi lo servi rezerv i reste la, nou. Parey, nou ti a kontan ki li, pour sa dele letan ki nou ti dir, nou le ariv sa dele letan. Akoz i enportan pour lekonomi ki nou kapab pous li pli lwen posib. Akoz tan ki nou pa war aktivite ekonomik repran, nou bezwen annan sa resours la pour soutenir nou. So, sa nou lobzektif, annan sa resours la pour soutenir nou. So, nou Labank Santral, nou donn nou langazman pour fer sir ki nou annan sa resours. E sanmenm sa ki mon dir ozordi, nou bezwen vin ek sa lapros kouler rouz, akoz i dir kouler rouz se alert. Akoz parey ler nou lo semen, nou traffic light. Kouler rouz i dir nou arete. So, sanmenm sa ki mon le dir, Labank Santral i le dir ozordi, annou aret en kou, nou tou regarde kwa ki nou kapab fer pour ed nou pei. Labank Santral pe sey son mye pour kit sa resours rezerv la maksimonm letan posib, me ed nou pour nou kapab kit sa resours maksimonm letan posib. Enn de pti konsey petet ki en pe direk parey Diana ti pe sey dir boner. Konnen mwan, mon endividi mwan. Sak nou, nou fer nou desizyon. Ler nou kot lakaz, ler nou ganny nou saler lafen di mwan, ki nou depans lo la? Fer nou lalis. Nou annan nou ledikasyon finansyer ki nou fer souvan. Nou dir, fer en bidze. Pa zis al antre dan laboutik, ou dir, a, in fek vini sa, pa ti a mal met dan pannyen. Non. Fer en lalis. Pa sa bann pti keksoz ki nou pou war keksoz pou amelyore. Labank Santral pa devret vin dir, pa fer vini poupe pour Christmas. Pa nou rol sa. Nou ki devret deside konman paran pour dir, sitiasyon i difisil, mon asiz ek mon zanfan, si mon ti abitye donn li en poupe tou le lannen, mon dir mon piti, ou konnen sa lannen difisil. Si mon ti travay dan en lotel, par egzanp, mon war mon service charge, mon nepli gannyen. Mon dir li, mon dir mon zanfan, ou konnen, manmi ti abitye ganny tan, e sa lannen pe ganny en pti pe mwens. Dan sa realite, sa lannen pour Christmas, petet ou pa pou ganny sa keksoz mon ti abitye donn ou. Me nou a fer bon dezennen an fanmir, nou enjoy nou tou. Serten keksoz, petet lannen prosenn keksoz i amelyore, nou a kapab ganny. So, i bann keksoz koumsa ki nou, se sa nou dir, nou ki bezwen asize. Akoz ozordi, sekter biznes pe grat son latet ki mannyer pou manage. Ozordi gouvernman i kapab ed serten dan zot pou pey saler travayer, e nou ki pa pe gannyen. I pe prete pou kapab pey saler travayer. Be li bezwen mazinen ki mannyer pou pey sa li, ler aktivite pa la. So, pou nou kapab ed sa biznes, nou ki bezwen regard nou. Pou kapab, sanmenm sa ki mon dir, sa responsabilite kolektif, i pa enn de, i nou tou ki bezwen fer en pti zefor, regard sa ki nou fer. Keksoz ki ti a fodre ou krwar kouver tou. Lo kouler rouz, mon krwar i a, hopefully, nou pe hope i a ed zot. So, mazin sa traffic light, pou dir nou lo kouler rouz la, nou pa lo ver, nou pa menm lo oranz, nou lo rouz. E se vre, si ou pou retourn sa legzanp poupe, par egzanp, pou nou donnen sa paran ki pe koz son zanfan, pou pa pou gannyen. Me si mon dan magazen, de lot kote la, sa marsan ki pe anmennen. Wi, me li, fodre i may ansanm. E nou sanmenm sa, i tout, akoz pou kantite letan sekter komers pou kapab fer vini tou sa bann keksoz. Akoz li i le fer biznes li. Konpran? So, sanmenm sa nou tou nou bezwen pran kont. Akoz si nou tou nou deside pa aste poupe sa lannen, poupe i vini lo shelf. Be sa dimoun pou zis perdi larzan, poupe pou reste lo shelf. So, eski nou bezwen al fer lot keksoz? Akoz depi Avril nou pe dir sa nou. Pou dir, eski i annan serten biznes ki bezwen al resanz fason fer keksoz? I difisil, mon pa dir ou i fasil, sanmenm sa, semenn prosenn nou pe al asiz, nou pe annan en meeting avek sekter komers. Pou nou regarde eski ek sa behavior dimoun ki pa'n sanze, e ki nou Labank Santral nou pe dir en lot fason, ki mannyer zot pe marye sa zot, dan sekter komers. So nou bezwen angaze. Ki letan lo online shopping, i annan okenn kontrol ki'n ganny mete? Non, nou pa kontrol. Selman ki nou ganny konpran, pour dir i annan serten pei kot dimoun pe fer online shopping, me i annan shipping Sesel. Zot pa delivre Sesel. E sanmenm sa ki annan bokou dimoun ti pe krwar pour dir i annan restriksyon lo online shopping. So ler zot ti pe aste sa keksoz, prezan zot peyman pa ti pe pase, i pa akoz i annan restriksyon lo peyman, i akoz sa landrwa pa delivre Sesel. Ki mannyer nou pou bouze kot i konsern bann zafer 13enm mwan avek bann salary cut? Eski sa i bann keksoz ki zot in advise gouvernman pour get ladan? 13enm mwan saler. Bon, ler nou ti pe vini, ti annan keksoz nou ti pe koze ek staff dan transpor. Labank Santral in koz lo la avek piblik. Petet mon a repet li ankor la. Lekonomi pa pe zer sa reveni. Sirtou sekter prive pa pe zer sa reveni abityel. So, i pou en pe difisil pour lekonomi pey en 13enm mwan saler. I pou difisil. E dan nou langazman ki nou ti fer avek Prezidan komansman sa semenn, nou advise difikilte pour lekonomi pey en 13enm mwan saler. So, gouvernman in ganny advise lo la. So, nou gidans i pirman lo realite ekonomik. Akoz pour ganny en 13enm mwan saler, se ki nou prodwi ase reveni pour nou kapab ganny li. E nou konnen statistics NBS lafen Septanm in montre nou pour dir ant dezyenm kar e premye kar sa lannen, lekonomi in tonm par 19%. Savedir nou prodiksyon in tonbe par 19%. E konpare ek menm letan lannen pase, 17%. So, sa pert i signifikan an term prodiksyon reveni ki pei in perdi. Pa zis en lendistri prensipal ki tourizm. So, nou ankor, nou bezwen pran kont sa. Ti demann salary cut tou, pa tou sa. Bon, salary cut, sekter prive in sibir sa, li. Koupe dan sa ki zot gannyen. E sirtou sekter tourizm, parey ler nou ti pe koz lo legzanp en travayer en lotel ki abitye travay, i annan touris, apard son saler, i ti ganny service charge. Ozordi, kanmenm i annan dimoun i pe travay lotel, napa touris. So, sa, napa sa konponan service charge. So, in deza ganny koupe li. Me selman ki nou mazinen, se ki dan sekter piblik, ki gouvernman, i napa koup saler. So, i annan en dekalaz ant sekter prive ek sekter gouvernman. E si nou regard statistics ki NBS in pibliye lafen Septanm, i annan en gran dekalaz ant sa earnings ant sekter prive ek sekter gouvernman. So, ler ou anmenn sa dekalaz, sa nou pe dir sa income inequality, i elarzi ant sa ki annan en pti pe plis ek sa ki annan pli ba. So, lekonomi toultan i bezwen de serten nivo lekilib. So, i annan enn ki pou bezwen bouze pour anmenn sa lekilib. E si nou pran lenformasyon ki devan nou ozordi, sa lekilib pou, akoz mazinen sekter prive i la, sekter gouvernman i la. So, lekel ki pou bezwen bouze? E gouvernman i bezwen annan resours, si lekel i la, bezwen annan resours, me lekel ki prodwi sa resours? Sa enn ki la. Se sekter prive ki pey saler gouvernman. i vin atraver taks, taks biznes, taks income, taks lo lenportasyon, menm si nou ki travay dan sekter piblik, nou pey 1% sa taks. Me lamazorite income ki gouvernman i gannyen i sorti dan sekter prive. So, tousala nou bezwen asize realize. I enportan, e ankor, sa mesaz ki Labank Santral in dir, collective responsibility. Nou tou, nou bezwen pran kont pour dir si i annan enn ki pli meyer, somebody else i mwens. So, i bezwen annan redistribisyon ki anmenn en pti pe plis lekilib dan lekonomi. Msye Dos Santos, nou ava terminen demen. Vwala, se la osi kot nou ariv a lafen sa konferans de pres kot Gouverner Abel ti met nou en pti pe azour sitiasyon ekonomik pei. Kot ozordi nou vin avek en alert rouz, nou kapab dir, kot ki pou demann dimoun pour vin pli responsab, revwar depans, e osi revwar nou bann priyorite. Nou ava prezan retourn dan stidyo Hermitage.